Tripura hasteo kwbangma bodolno thangkha phaikha, amtwi hai kheno bisi kwdwkma romwi, phiyaba tini haino hai mangpili nukjagwi phaikha Tiprasarokni bisingo Tiprasa Civil Society hwnwi kaisa kwtal NGO ni bisingtwi kwrak yapri sama bai tini phung jorani simi hasteni juda juda thaiono sai sai lukurokno kuthumani hai khe ba Tiprasarokni kwbangma manthai soktai rwjakya kwdwkma bisi romwi tongmani aborokno dakti supungwi rwjaknani wngthung tei dakti rwnani wngthung hwnwi chiriklaimarokbo nukjakha. Aboni bisingo Bangladeshi phatar hasteni raida chaya balphakora habwi tongmani hai khe ba Tripura haste rogo habwi tongmani oborokno bo haino dakti siniwi karnani bagwi chiriklaima bo haino tinini o Tripura bandh khaikano khorang tisamani nukjakha. Tripura hastenino kaisa thai Sechua kami hai khe ba Ompi block ni bisingo kwbangma juda juda thaiono tini lama kasulaimani nukjakha. Amtwi hai kheno paithago mangpilio nukjagwi mankha Ompi block ni haba nokrok bo haino bebakno phiyogwi tongmani tei amtwi hai kheno state ni agri office, state ni IAS office rok bo haino phiyokjak tongmani paithago thangwi sajakma bai borok bo haino tong kwchangni bisingtwi kheno dugar sowi kalangmarok mangpilio nukjagwi phaikha. Khwnani di mangpilio tei tamo sakha Ompi block bai khopjak TYPC ni president borom gwnang Deboraj Jamatia ni mangpilio. Omtwi hai kheno salbrumni koktwma chayakari naitongdi Gumoti TV ni mangpilio. Tini chwng civil society Tiprasa sara Tripura o no 24 ghonta bandh dakhokjak kha. Hani bangwi o bandh no support khlaiwi o Teliamura Amarpur lama o chini Ompi nogor ni bising khopjak Sechua o bahaino chwng tabok lama kasulaikha. O je tabok chini Tiprasa civil society kono rajnoitik dol ya, chwng kono rajnoitik flag bo kwrwi, jatiyo ni flag no twiwi chwng je bonchito khaijak tongmani, Tripura sorkar, kendro sorkar chwngno je chini Tiprasa no bonchito khai tongmani je aat dopha dabi, o aat dopha dabi no chwng daitino manani bagwi chwng tini lahar kasulaio oro Ompi ni khopjak Sechua ni bisingo. Chwng to saimankha oro je norokni lahar kasumani o bandh strike no twiwi, illegal migrant no twiwi. Ta nwng swngmani kok belai no bo kok kaham no ba uansukjaknai kok no je chwng sara Tripura o illegal migration hwnwi chwng dabi khailai tongo, kok salai tongo, illegal migration push back ma khainai. Kintu oro abo kisu somoi age o no, o koyek din age o no chini Ompi nogoro kaisa bwrwi phaiwi hospital o phaiwi bo bwsa achairwi tongphaikha. Hwnkhe omo hai kheno chini Ompi nogorni bisingo je oroni je Tiprasa tongnairok je NGO pha wngkha, rajnoitik dol phano wngkha, borokno besi action khaima nukya. Boni bagwi ang bo haino belai no bwkha khamjak de honai, lumjak de honai, omo hai obostha. Hwnkhe chwng tabok civil society ni madhyome chwng omo hai khe chwng lama kasulaikha, chwng ekota nango, ekota chwng jodi tongma kha khelai bwskang rogo tabok jemon wng thangkha, bwskang rogo aboni bagwi chwng abo belai no chwng nai kani khaiwi, boni bagwi prosason ni thani o rwnai, police thani o rwnai, ar teisphoro nwng sakha je tabok bo oro jaga o no tongkho, omo hai khe kok samani no ang oro sani thango, chwng tabok je tini oro lama kasulaimani borok rok, borok bai kheno teisa meeting khlaiwi je tabok Ompi nogoro obo bwsa achai rok phainai je wansa bwrwi, boni bagwi chwng tamo samung tang khe chanai hwnwi chwng wansok laiwi tei kuchuk rokni abo poramorso nawi chwng jekhe phano tei 10-15 din ni bisingo no chwng samung tangnai. Ani bumung khe Deboraj Jamatia, oro abo TYPC Ompi Block Committee ni President. Omo wngkha chini Tiprasa ni bagwi no chwng je kuchugo je kok samani central government je Amit Shah srai srai khe sajak tongo, mane joto sara Bharat borsho no je onuprobeshkari je illegal migrants no tikhlaimani bagwi mane joto jaga no sara India o no mane chini North East o wngthung je joto jaga no omo srai srai khe saklai rwjak je Bangladesh ni phangkha, Afghanistan phangkha, Pakistan ni phangkha, ei borokno rwkhlaini bagwi sakhlaijak. Hai phano chini Tripura o hwnkhe durbhagyo, twmani bagwi hwnmale chini Bangladesh bai chwng border nanglaimani belai kilometer kolok nanglaijak, hai phano chini tarka ta fulfill wngya, tei BSF rokbo je borokbo border security force je BSF rokbo kaham khe bono naikani khai. Haini bagwi chini oro je 1971 ni simino Chini oro ekdom hajar hajar je Bangladeshi wngthung, Pakistan wngthung, je kuno ni chini oro no hawi tongo. Mani mani chini khe main gate. Haini bangwi mamlai sara Bharat borsoro Tripura o no mamlai no illegal migrants kwbang. Chwng joto sai mano, Bharat sarkar sai mano, Tripura sarkar bo sai mano, hai phano Delhi o kusung kusung chwng naidi nini ATTF ni oro Lalit Debbarma ni twi bo netritwo twi bo aphuru bo je accord o tongo, inner line permit rok thung tongo hai phano Delhi jodi srai srai agreement khai khe se phano Tripura government jai khaiya. Haini bangwi tei boni pore tak bo haino Amit Shah saklai rokha srai srai hai phano tak poijonto chini oro Tripura o je illegal migrant ni bangwi kuno Tripura government tak poijonto decision ken bo khaiya, boni pore khe kuno omo decision naiya. Haini bangwi no je chini Tripura sa uansuk laikha, tabok Maharaja ni netritwe bo saklai rokha, ADC ni area bising phano tabok January ni sing khe chengjak sinai, bono ADC government phano decision na sinai, abo khe ani je khnamani boni khuktwi. Ei bo hai khe tabok chwng oro tini kasumani karon khe ei bono je Amit Shah samano twiwi no chini atta demand tongo. First hwnkhe je registration khe ma khainai, illegal migrants no naitugwi ma karinai, hwnkhe boni pore khe nini second o tongo, nini inner line permit tongo, hwnkhe boni pore khe chini je last o tak je accord o ATTF NLFT accord phaimani o samung rok bo tak porjonto chengjaya kho, hwnkhe botorok no twiwi tini atta jodi tabuk demand no twiwi tabuk chwng oro tini sesao lama kasumani hwnkhe bo omo chini Ompi block ni wngwi sesao gathering khaijakha. Hambai. Nini sinimung? Ani sinimung wngkha Jagat Jamatia. Ang kheno central member o tongmani. Abo chini returnees ni. Chwng phailaikha. Phaimani borok Anando khe samung tang tonglaikha, tam sakha DM ni order hwnwi. Kintu chini bo order tongo je Tiprasa je civil society ni pokho theke chini bade order tongo je office adalot kaisa phano khola ma tongya. Chwng non political party, chini order ni mote chwng samung khainai, chwng BDO saheb no sabaikha, chini je chwng je samung berjakmani mote chwng ma khainai. Hingke bobo chini kok manaikha, bo tabok office bondo khaikha, lai tabok office chwng bondo khlaikha, chwng tabok Ompi RD block kaisa ya. Oro Ompi prosasonik block ni bisingo joto je office tongmani, oro jaga o bo chwng thangwi omo hai kheno bondo khairwnai. Jotono no hambai. Tiprasa ayuk lokthwng. Tiprasa ayuk lokthwng. Tiprasa ayuk lokthwng. Thik de, ang sai ma khaini ko. Okay. Hai phano local o je ko khaini sibo ne mani wana ko. Sibo no. Ekon chwng sa ki khai ke bai ni ko. 3, 4, 5 din ni no beton thangmani ko no support khaikha. Ani ro ke ki khai. শুধু এখানে আমাদের কাজ শেষ হয় না, আরো তো আছে। Bondho. abono ma khainai. Borok bo manlaikha, bondo khlaikha, borok bai no chwng tabuk bachalaijak, borok bondo khlaimani bagwi hambai, chini bondo borok manimani bagwi hambai. Tiprasa khe! Tiprasa khe! Bangladeshi tok tok achugwi tongmani tabukbo mungsa bo yapri sejakya. Mohai lahar kasule tamo bobo hai khaijaknai hwnwi obo hai rok kok achai tongmani. Tini o Ompi o Bangladeshi tongmani obo twi rokno twi. Boron ma khainai. Chini ma thangkhe tei boron ma khainai. Hai khe choba cholenai. Hai khe choba cholenai. Tiprasa khe! Tiprasa khe! Tini chwng 24 ghonta bondh. O Swarashtra Montrak bo nirdesh rwjak je rajyo rajyo o Bangladeshi jara phainai rok, oboidho khe phainai rok, borokno chinnito khlaiwi borokni jagao phirok ma rohornai. Assam Rifle er officer o jawanদের দিয়ে special task force গঠন করতে হবে। Soyani bagwi sorkar daitini ghoshona ma khainai. 7 number dabi, tini ST je certificate o tongmani baksa baksa borok rok nokol khlaiwi je subida nai tongmani boterano batil ma khainai. Nwng to sama bre. Thalai di, thalai di. Kaka di to tongo. Khali bono rohor lang bo. Kadi rohor lang hai khai. Press meet kheni hai khe chwng naithok kha nai nango. Chwng bo press meet khe khe chwng satung achuk laiya, satung bo tongya. Satung nang di tongo. Chini ma thanda jida ke ma ronai. Chini ma thanda jida ke ma ronai. Tripura je Inner Line Permit jati chalu ma khainai. Tripura chukti, Tripura chukti oro obilombe dati dati no tongma ma karjokor ma khainai. Kokborok bhasha no Roman script dati dati sorkari ghoshona ma khainai. September 4 tarikh o dati dati kendro tete karjokrom dati dati karjokor ma khainai. Chini protiti jela o detention camp toiri ma khainai. Tiprasa ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung.